Ер йөҙөндә ҡоштар булмаған берәй төбәк бар микән? Белорет районының Йөйәк ауылы халҡы фекеренсә, ундай урын бөтөнләй юҡ. Улар үҙҙәре лә ҡоштар моңон, йыр ағымлы Индьяр йылғаһының сылтыр-сылтыр тулҡын йырҙарын тыңлап ҡына йәшәй. Ә йәй миҙгелен был яҡ кешеләре бал ҡорттары геүләүенән башҡа күҙ алдына ла килтерә алмай. Тәбиғәт ауаздары үҙе бер сихәт, йәнгә дауа. Шуға ла беҙ юҡ-барға кәйеф ҡырылыуҙың, ҡала халҡына хас булған депрессияның нимә икәнен белмәйбеҙ, ти улар. Һуңғы йылдарҙа Гөлсара Салауатова балсыҡтан әүәләп яһаған ҡоштарҙы ла бик яратҡан, үҙ иткән йөйәктәр. Гөлсара Ислам ҡыҙы Куйбышев тимер юлында электромонтер, контролер булып оҙаҡ йылдар эшләй. 3 йыл элек пенсияға сыҡҡас, балсыҡтан ҡош һындары яһай башлай. Тик тормаҫ өләсәләренең яңы шөғөлөнә ейәндәре лә ҡушыла. Өләсәй, был батҡаҡтан бөгөн ни эшләйбеҙ? Ильяс улым ошо көндәрҙә Ләйсән апайыңдың ҡыҙының тыуған көнө була. Балсыҡтан Ләйсән апайыңдың ҡыҙына аҡҡош ясап бүләк итербеҙ бергәләп, йәме? Өләсәй, беҙ ҙә Әдиләне ҡотларға барабыҙмы? Эйе, балалар, бергә эшләгәс, бергә барабыҙ инде Әдиләне ҡотларға. Әйҙәгеҙ, эшләйек. Ауылдан 2 километр алыслыҡта һаҙлыҡ урындар бар. Ошо һаҙлыҡ урындарға йыл һайын торналар, ошо изге ҡоштар ҡайтып оя ҡоралар, улар төйәк итеп алғандар. Беҙ ошо ҡоштарҙың ҡайтыуына ҡысҡырышып, осоп йөрөүҙәренә һоҡланабыҙ һәм уларға ҡарап үҙебеҙҙең теләктәрҙе теләп ҡалабыҙ. Бәхет, уңыштар булһын тип һәр йыл һайын ҡаршы алабыҙ. Ысынлап та ошо теләктәр тормошҡа аша. Хәҙер беҙҙең ауылда Гөлсара еңгә ошо изге ҡошто балсыҡтан әүәләп эшләй һәм һәр бер ауылдашыбыҙ ҡошто алғыһы килә. Ни өсөн тигәндә, был торна ҡошо бәхет ҡошо тип һанайбыҙ. Торналар башҡорттар өсөн бик изге ҡош иҫәпләнә борон-борондан. Ибн Фадлан да бит яҙып алған башҡорттарҙың бер төркөмө торналарға табыныуы тураһында. Бына боронғо Римде ҡаҙҙар нисек ҡотҡарып ҡалған булһа, боронғо башҡорт халҡында ошо торналар дошмандарынан ҡотҡарып ҡалған. Башҡорт халҡында әлеге көндәргә тиклем һаҡланып ҡалған риүәйәттәр буйынса, дошман илгә ябырылғас, оҙаҡ алыштан һуң башҡорт бөтә халыҡ хәле бөтөп йоҡоға талған, һаҡсылар да хатта йоҡлаған. Һәм менә шул ваҡытта инде торналар үҙҙәренең тауышы менән һаҡсыларҙы уятҡан һәм дошмандарҙы еңә алғандар. Бына шуның өсөн дә инде башҡорттар ошо ҡошто ошо көнгә тиклем изге итеп иҫәпләй. Торналар беҙҙең яҡта бик күп. Улар беҙҙең яҡты бик яратып төйәк итәләр. Хатта бына беҙҙең ауылға 1-2 йыл элек төйәкләнде. Аҡҡоштар 12 аҡҡош йәй буйына беҙҙең ауыл уртаһында йөҙөп йөрөнөләр. Хатта бына быйыл ҡабатлап икәүһе кире ҡайтты. Бына был ҡоштарҙы, торналарҙы ла, аҡҡоштарҙы ла беҙҙең ауыл халҡы изге тип иҫәпләй. Беҙ ауыл кешеләре ныҡлап ышанабыҙ. Торналар беҙгә бәхет, именлек килтерә. Шуның өсөн дә уларҙы һаҡларға, яҡларға кәрәк. Ә улар үҙ сиратында беҙгә именлек килтерәсәк. Гөлсара Ислам ҡыҙы Салауатова ҡоштар тураһында әллә күпме легендалар белә. Уларҙы мауыҡтырғыс итеп бәләкәстәргә һөйләй. Ҡоштар, ти ул, яҡшы уй ниәтле кешеләргә генә ҡанаттарында бәхет килтерә. Өләсәйҙәренең эскерһеҙ яратыуын тойоп йәшәгән балалары уның менән бергә рәхәтләнеп, балсыҡтан бәхет ҡоштары әүәләй. Нәр-Гиз апай ҡайҙа ул? Әйҙәгеҙ саҡырайыҡ. Анау. Әйе, шул балалар, әйҙә апайығыҙҙы ла саҡырығыҙ. Нәр-Гиз апай, әйҙә кил. Ой, ҡайҙағыҙ әле нимә эшләп ултыраһығыҙ унда? Бына минеке. Ҡалай матур. Ильяса, һин нимә эшләйең? Мин аҡҡош эшләйем. Шул тиклем матур. Балсыҡ ҡош һындары тәүҙә еләҫ күләгә урында киптерелә. Тағы нығыраҡ кипһен өсөн уларҙы аҙаҡ мотлаҡ ҡояшҡа ҡуйырға кәрәк. Нәр-Гиз апай, ҡор эшләнем. Ой, бында беҙҙең хәҙер ниндәй генә ҡоштар юҡ инде, бөтәһе лә бар. Өләсәй, һин ниндәй ҡоштарҙы эшләргә яратаң?
Мен эшләргә яратам, улым моны аккош, торналар, алар икеһеле изге коштар. Был аккош мөхәббәт, тоғрылык кошы. Икеһеле изге коштар алар, торна тоже изге кош. Ул балаларга аяк килтерә, атламай ултыргандарга аяк һораһалар. Бәпестәре юктар, бәпес һорайдар. Бына һин үсеп кәлеш алһаң, үткәрһәк, Алла бирһә, һиңә лә матур итеп эшләп йөрөрмен. Аяҙа гына Айгөл апайҙар Шотландиянан киләбеҙ дигәннәр. Уларға нимә эшләп ҡуйырбыҙ икән? Балам шалтыраткайнар өсөһөлө. Береһе һорай торна, Катя һорай аккош, Зара һорай ҡыҙыл Эшләп бирербеҙ, Алла бирһә, бергәләп. Ярай. Бала саҡтан мин һүрәт төшөрөргә яратам. Һырыуҙар һарынам, бәйләнәм. Пенсияға сыҡҡас, мына балсыҡтан ҡоштар эшләргә әүәҫләнеп киттем. Балаларға эшләп бирәм, Алла бирһә. Һәр ваҡыт ҡоштарҙың һайрауын тыңланым. Һандуғастар һайрауына һоҡландым. Алар кешене нисектер тынысландыра, һаулыҡҡа файҙаһы бар. Шуның өсөн мин торналар эшләп баҡсаға, балалар менән ҡарлуғастар эшләп ҡуйҙым. Балалар менән баҡсаға матур итеп урынлаштырып ҡуйҙыҡ. Аҡҡош менән торна халыҡ араһында изге ҡош шутлана. Мин балалар менән аҡҡош менән торна, башҡа ҡоштар һынын балалар менән әйбәтләп урынлаштырҙым. Шуның өсөн мин уйлайым, минең сәскән емештәрем мул ғына уңыш бирә һәр йыл һайын тип иҫәпләйем инде. Халыҡ араһында был ҡоштарҙы изге тип дөрөҫ әйтәләр. Мин дә уйлайым, был ҡоштарҙың изге булыуын изге тип иҫәпләнгәнен. Балаларым да был ҡоштарҙы һаҡларға өйрәнгән. Ейәнсәрҙәрем һәм балаларым бәхетле булһындар. Мин аларға исәнлек, һаулыҡ теләйем. Гөлсара Ислам ҡыҙы ейәндәре менән алыҫтан ҡәҙерле кешеләрен көтә. Шотландияла йәшәүсе ҡыҙы тиҙҙән ғаиләһе менән ҡунаҡҡа ҡайта. Ҡунаҡсыл башҡорт халҡы өсөн йортҡа ҡунаҡ килеү оло байрам. Торналар китеүен һағынып көтәү, ҡабат етеүен сылы берҙәй терелеп ҡайтығы торналар, балы күлдәй ҡамашлы гүзәл күл ҡайҙа бар. Йөрмәгеҙ баяғып, юҡынып сителдә, аялар ҡырып, яңынан был күлдә, сылы берҙәй теҙелеп, ҡайтығы торналар, балы күлдәй ҡамашлы, гүзәл күл ҡайҙа бар. Һаумыһығыҙ, Гөлсира апай, хәлдәрегеҙ нисек? Һаубыҙ әле, Ғәзимә туғанҡайым. Йырлап ҡына эш эшләйһегеҙ икән. Бөтөн һүрәттәрегеҙ ҙә ҡоштар тураһында, ҡоштар менән бит инде, йырығыҙ ҙа ҡоштар менән. Бөтөн эшләгән эшегеҙҙе лә йыр менән эшләйһегеҙ, ахырыһы. Шулай итеп, йырлап эшләгән булам инде, күңеллерәк тә була. Эштә ара бара инде, шуңа көйләп торам. Үҙем белгәнсе. Ул, Гөлсира апай, һеҙҙең алтын ҡулдарығыҙға күҙ генә тейә күрмәһен. Ул бәйләмәгеҙ, ул сигеүегеҙ. Ул шундай матур балаҫтар, матур мендәр тыштары бит инде ҡул эштәрегеҙгә. Ул ҡоштар, основной ҡоштар яратаһығыҙ ахыры. Йырҙарығыҙ ҙа ҡоштар тураһында бит инде. Сиккән әйберҙәрегеҙ ҙә, баҡсала нейҙәрегеҙ ҙә. Иптәштәремдә һеҙ эшләгән торналарҙы күрҙем дә, торналар бит тоғролоҡ, татыулыҡ билдәһе итеп үҙебеҙҙең өйгә, ғаиләбеҙгә ваҡытығыҙ булһа, беҙгә лә торналар эшләп бирһәгеҙсе. Ярай, Ғәзимә туғаным, эшләрмен.
Мына кортларның эше бөтһен дә, айырып бөтһеннәр, бал йыйып, Алла бирһә, шунан һоң эшләп бирмен. Гөлсир апай, һеҙҙең эшләп биргән ултырналарығыҙ балаларымдың йортона именлек, татыулыҡ, бәхет килтерһә ине. Ярай, эшләп бирмен, Ғәзимә туғаным. Бөгөн күрше кызы Аҡйондоҙҙоң тыуған көнө. Был көндө уға шатлыҡ бүләк итһәгеҙ, үҙегеҙҙе лә бәхет урап үтмәҫ. Нәргизә менән Денис өләсәйҙәренең был һүҙҙәрен ғүмергә иҫтән сығармаҫ. Сәлем. Беҙ һине тыуған көнөң менән ҡотларға килдек. Акиндос был һине. Рәхмәт, Денис. Рәхмәт, Нәргизә. Был бүләктәрҙе һеҙ үҙегеҙҙең ҡулығыҙ менән яһанығыҙмы? Эйе, беҙ быларҙы өләсәй менән бергә ултырып эшләнек. Бик матур, мин бик шатмын. Бындай бүләктәрҙе мин көтмәгән инем. Был аппаҡ ҡоштар киләсәктә уға ни юрарын Аҡйондоҙ әле белмәй. Элек-электән аҡҡош ғашиҡтар өсөн мөхәббәт һәм тоғролоҡ ҡошо. Ҡауышҡандарға йылы ғаилә усағы билдәһе. Белорет районының Йөйәк ауылы халҡы әйтеүенсә, Гөлсара апайҙың ҡоштары ысынлап та бәхет килтерә.